Jéh? Jéh hana deuh, hana deuh hana menunjukkan keu hana nangku. Cuma hana deuh. Pakri cit geupeugah nyoe, geuneuk peudeuh atra nyang kana. Ha, geupeugah nyoe nangku. Karena barang nyang kana mantong, mantong masykok nyoe. Masykok, peudeuh teuk. Ha, maka beutôi teuh dali na Allah alam. Di ureueng jéh balek, teuh dali na alam Allah. Kami meutuka cok pakri. Meunyoe kon guru halan ko kan. Ya? Ada cocok dapat ngon silap kau nak ko. Ha, nyang kena badan di pada umur silap kau nak ko. Kan dapat ada tu juga dia nak kumpul tu. Dia dapat ada dia. Egat gura ya pasal tu juga dia. Dak guru-guru bacut tu. Dia ubut dia tiga belah bajée guru. Paham na keudéh nyan cit turun lé aku nyoe. Nyoe ka lheueh pandai peudeh lom. Dah. Yakni annal wahdaniyata fi haqqihi ta'ala tastamiddu ala salasati aujah. Ahaduha nafyul kasrah fi dzatihi ta'ala, wa yusamma al-kam muttasil. As-sani nafyun nadhir lahu jalla wa az fi dzatihi au fi sifatin min sifatihi, wa yusamma al-kam munfasil. As-salis infiraduhu ta'ala bil ijad wa tadbir am bila wasithah wala mu'alajah, fala mu'assira siwa ta'ala fi asrin ma umuman. Annal wahdaniyata fi haqqihi ta'ala tastamiddu ala salasati aujuhin. Maklum nyang bahwa kalimat wahdaniyah nyang ka lheueh tapelajari, nyang na lé geutanyoe, nyang iduek bak Allah Taala itu terbagi. Na lhée macam pengertian adalah ahad. Makna jih, sisi nyang barô meuteumé ahad lhée sudut tangieng. Han meumada ahad dalam satu sisi dan han meumada adalah meunyoe hana leungkap. Nyang peurtama adalah nafyul kasrati fi zatih. Barô geukheun ataupun leungkap deungon ahad, bék na kasrah bak zat. Dan dinamakan bék na kasrah bak zat itu geukheun nafi kam muttasil. Artinya bék na meususon. Peue atra bahan. Karena setiap sesuatu nyang na, maka hanjeuet na bahan, hanjeuet han, musti na bahan. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, musti na ureuëng peujeuet. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, patéh jih. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, pajan na jih. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, kiban model jih. Meunyoe na nyoe nafi hana mandum, maka ujong jih payah takheun beunda nyan hana. Nyoe nan, nyoe, bak saboh dan pat. Hanjeuet labeh umum teungku. Allah na. Meunyoe ka takheun Allah Taala na, musti meupat, meujan, meukri, dan meupeuteungan. Jeuet nyoe keu alasan, hanjeuet teungku. Kembali pada pokok jih. Wujud ada dua. Ada wujud adalah bil ijad dan ana wujud jih adalah lidzat. Meunyoe na payah peuna, nyoe meunan. Sesuatu na nyang payah peuna, harôh tatanyong pajan na peuna. Na nyang payah peuna, harôh tatanyong pat toh na. Na nyang payah peuna, harôh tatanyong soe peuna. Na nyang payah peuna, payah tatanyong kiban lheueh na. Nyoe, nyoe. Tetapi apakah na Allah na wujud bil ijad? Sehingga tatanyong Tuhan droeneuh na kiban. Tatanyong Tuhan droeneuh na pat. Tatanyong Tuhan droeneuh pajan. Seubeunarjih nyoe kon kira-kira tatanyong nyoe hana pat tanyong, karena adalah wujud lil ijad. Nyoe meudeh, meunyoe wujud lil zat sama dengan itulah wahdaniyah meunoe. Meunyoe tatanyong pajan na, sama dengan harôh na kira-kira soe peuna, ka hana wahdaniyah. Tatanyong pat na, sama dengan dia, tatanyong jih kira-kira musti adalah soe tukang peuna, dan seterusjih. Tatanyong kiban na, sama dengan meuikat dengan dari bahan peue na. Nyang meunan Allah Taala na, hana meuikat ngon zameun pajan, hana meuikat ngon teumpat pat, hana meuikat ngon potongan kiban, Pakon keu jeuet hana meuikat? Karena wujud Allah kon wujud bil ijad. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi si mujid. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi bahan. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi zameun. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi model. Meunyoe na, itulah Allah Taala. Geukheun ti mukhalafah fil wujud. Jadi, meunyoe meunan, nyang phon barô wahdaniyah adalah nafi kasrah. Nafi kasrah adalah bék na nyang menduakan. Menduakan adakala bahan tukang peudua, adakala ureuëng tukang peudua. Maka meunyoe nan bak Allah Taala, bék na nyang kasrah, nyang dalam istilah tauhid geutanyoe dalam istilah wahdaniyah, geuboh nan kam muttasil. Artinya, bék na sesuatu nyang dalam hitungan jih na, sehingga barô na. Bék na ta'addud di dalam hitungan geukheun. Itu nafi kam muttasil. Nyang keudua, nafi nadhir lah. Makna nafi nadhir lah, sidroe Allah nyang ka pasti na hana payah peuna, Allah na hana bahan peuna, Allah na hana zameun pajan na, Allah na hana teumpat pajan na, na sidroe teuk nyang beuna beulagée nyan, nyoe pih hanjeuet na. Nyan geukheun nafi nadhir. Artinya, bék na sidroe teuk na nyang lagée na Allah. Na nyang kon lagée na Allah. Na peue na, na keudeh nyoe. Bék na sidroe teuk na nyang lagée na nyang na pada Allah Taala. Maka geukheun teuk nyoe nafi nadhir lah. Sehingga bék pat bék na, bék na nadhir fi dzatihi, bék na nadhir fi sifatihi, daripada segala sifat. Geuboh nan adalah nafi kam munfasil. Bék na ta'addud di dalam bilangan, teuma. Jadi, ta'addud dalam hitungan bék na teujadi susunan. Ta'addud dalam bilangan bék na teujadi bandengan. Ha, itulah makna nyang ka neuakali nangku. Kemudian, yang ketiga itu adalah infiradnya Allah Taala. Dengan peue infirad? Bil ijad dan infirad bit ta'sir. Yang pertama, yang keulhèe adalah infiraduhu ta'ala bil ijadi wat ta'siril am bila wasithah. Allah Taala nyang ka lagée nyan na hana payah peuna, na hana model peuna, na hana daripada bahan na, dan kemudian takheun na Allah na zat, na sifat dan na af'al. Nyang keulhèe pula takheun wahdaniyah pada af'al. Allah Taala itu adalah melakukan sesuatu bil ijad dan kemudian neupeugét infirad bil ijad. Bak neupeujeuet sesuatu Allah Taala infirad. Pakon keu jeuet infirad bak meuijad? Karena adalah infirad pada wujud. Meunyoe meunan, meunyoe hana infirad pada wujud, adak bak infirad pada ijad, sama dengan geutanyoe kon mufrad. Tanyong lé ureuëng, padit droe neupeugét nyang sidroe tuléh. Pakon? Karena na geutanyoe kon sidroe teungku. Muphom na geutanyoe kon sidroe kan? Na A, na B, na tuleueng, na dumpeue. Jadi bak geutanyoe nyang sidroe na ramé-ramé. Mantong geutanyoe padit droe lôn peugét sidroe lôn tuléh. Padit droe lôn peugét ramé-ramé, tajaweueb ramé-ramé pih tuléh teungku. Di kiban jaweueb nyang beutôi teungku. Nyoe nan takheun sidroe nisbah. Takheun ramé-ramé, itu bukan hakikat teungku. Man pakon cit tanyong lé ureuëng sangon teungku jak sidroe teungku. Meunyoe tajaweueb ramé-ramé sulet, karena nyang leubeh muphom bak ureuëng meunyoe tapeugah sidroe hana ngon. Berarti bahasa sidroe bak bahasa Aceh, kon bahasa sidroe bak bahasa tauhid teungku. Jadi meunyoe bahasa nyang dalam bahasa biasa tamé lam bahasa tauhid, hai dem teungku. Meunyoe dalam bahasa biasa meunan muphom, dalam bahasa tauhid lagée laén muphom teungku. Pakon lagée laén muphom? Dekat dengan bahasa tauhid kon lagée dekat dalam bahasa fiqah. Hanjeuet jok karabat dekat, keunan na fiqah. Karabat dekat hanjeuet keu saksi teungku. Leubeh gét jok seudeukah, keu soe tajok, keu karabat nyang dekat teungku. Peue makna teungku? Silsilah nyoe leubeh dekat. Hubungan kawan leubeh dekat. Dekat ngon Allah. Bék tapike dekat jih keudeh. Nyoe nan, anté geukheun kalimat dekat, toe that droeneuh. Hana geupeutroh ujong, toe that droeneuh. Bék tajaweueb. Ngon soe toe? Ngon gobnyan. Jeuet jaweueb. Toe that droeneuh. Ngon soe toe ureuëng nyan? Toe that gobnyan ngon Allah. Galak muphom. Meunyoe saboh muphom, han cocok. Pakri cit, anté ka kheun dekat dengan manusia, sesuai dengan manusia, kiban nyoe kheun keunan qurbun dengan manusia. Anté dekat dengan Allah Taala, tapeuriksa ilée, Saboh Allah, barô taikat sifeuet karam. Meunyoe Allah saboh zat nyang ka tamaklum, berarti adalah qurbun harôh maklum juga. Meunyoe zat meunasah nyan adalah zat nyang ka hissi, maka qurbun juga harôh hissi, Teungku. Ha, ngon peue meuteumé, Teungku? Meuteumé nyoe kon adalah deungon pandangan biasa. Meuteumé dua macam nyan deungon dua macam alat. Alat biasa meuteumé hissi, alat nyang kon biasa meuteumé maknawi. Toh alat biasa, Teungku, mata, Teungku. Nyoe hissi, Teungku. Toh alat nyang kon biasa, até. Nyoe na, ngon mata meuteumé hissi, kareuna nyang ngieng hissi. Ngon até meuteumé maknawi, kareuna nyang ngieng maknawi, Teungku. Peue maknawi nyang ngieng, iman, Teungku. Ileumèe itu maknawi, Teungku. Na, até tangieng èk manok, peue deuh meunyoe tanyoe. Bak ureueng nyang na mata, tangieng èk manok, peue deuh? Èk manok. Èk manok. Laén peue deuh? Hana peue pih, Teungku. Bang ngon tangieng ngon mata iman, peue deuh? Najih. Ya, ka deuh, Teungku. Nyan deuh najih ngon mata ulèe ngon peue, Teungku? Pane deuh ngon mata ulèe najih. Meunyoe na, meunyoe mata nyoe sagai nyang na, èk manok, èk manok, keudeh rumoh hana peue-peue, Teungku. Kareuna nyang deuh èk manok, sabe kuta kabeh. Tapi meunyoe ngon deuh semacam tu, èk manok ka gleh, najih. Padang masa hidéh kan? Pakon keu jeuet deuh najih? Kareuna ngieng kon mata saboh teuk, Teungku, kon mata nyoe, Teungku. Le geutanyoe nyang meutajô-tajô pakon? Ngon mata nyoe pakèk, Teungku. Hana pakèk mata saboh teuk. Adak tapakèk mata saboh teuk ka deuh taeu tapeubuet cit, nyan sengaja bloe kheun. Kiban? Takalon Allah nyan meunyoe tanyoe jinoe kon deungon mata, kareuna Allah nyoe kon hissi. Ya. Tapi keupada Allah nyan tanyoe deungon iman. Meunyoe lam syeuruga enteuk, nyan ngon peue takalon? Kiban, ha? Meunyoe lam syeuruga. Ngon peue takalon? Ngon hissi, ngon mata, ngon Ya. Soe takalon? Allah Taala. Ya, saban cit. Soe takalon? Allah nyang kalon, kan? Saban cit. Kareuna yoh hinoe Allah Taala kon hissi, lam syeuruga kon hissi. Jadi, kalon Allah Taala lam syeuruga teungoh kon deungon mata. Beuna? Kalon Allah Taala teungoh lam syeuruga kon deungon mata. Kan meunyoe neupeugah Nabi deungon ainul basirah, deungon mata nyan tu. Tapi payah tapeugah makna, peue makna kalon. Peue makna kalon? Ya, hanjeuet, Teungku. Hanjeuet. Hanjeuet meunan, Teungku. Ha, kareuna nyan meutuléh, "Droeneuh nyoe innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah." Ka meunan kan? Akan neukalon singoh uroe akhirat lam syeuruga Tuhan. Ngon peue kalon? Ngon mata até, ngon mata ulèe, ngon mata ulèe peugah. Ha. Até ngon mata ulèe kalon Allah Taala peue atra? Kalon nyang na, Teungku. Laén kalon, laén muphom. Sa. Nyang keudua nyang neupeugah nyan peue atra neupeugah lé Nabi, "Innakum satarawna rabbakum." Droeneuh nyoe akan neukalon Tuhan, nyang phon neupeugah pajan nyoe? Uroe akhirat. Nyang keudua neupeugah pat, ka nyan. Phon nyatakan adalah watèe, nyang keudua nyatakan teumpat. Nyoe meunan na. Pajan kalon? Pat kalon? Meunyoe kon dua pat nyan, ka habéh nyan. Meunyoe nan, hinan teumpat, teumpat kalon. Ka. Zat nyang takalon? Allah. Ka keu nyan, Teungku. Na musti teumpat kalon hinan barang takalon, pajan kalon watèe nyan barô na barang, na musti? Hana. Hana. Nyoe nan, peue atra nyang takalon? Allah. Allah. Ha, nyoe nan, takalon di Allah Taala. Watèe takalon na teumpat? Hana, Teungku. Tanyoe lam syeuruga, Allah Taala kon dalam syeuruga. Ha, pat, pat. Tapi takalon tanyoe nyan takalon wajah Allah. Ka beutôi, nyoe tapeuék keunan, Teungku. Berarti bèk phon, bèk digamba Allah lam syeuruga. Karena hana musti teumpat teukalon, barang nyang kalon pih. Watèe jak eu buleuen, ulaôt geujak kan, kan? Buleuen pat? Pat droe jih. Ini buleuen saja ureueng eu ulaôt. Jadi, pat droe. Cuma hinan teumpat kalon. Dan watèe kalon, malam 26 taeu, na peue ngon watèe. Man, buleuen pat, hidéh bak droe. Pakon keu jih hidéh bak droe? Karena jih na Na teumpat. Na droe. Na droe. Nah, aneuk pakon takalon. Meunyoe geupeugah buleuen pakri, meunoe sulet. Kadang-kadang meunoe nyang beutôi. Pakon jih sulet, karena jih na potongan. Antara buleuen abéh ngon buleuen muda ka laén. Nyoe semacam meunoe, semacam meunoe kan. Jih meunyoe kon sulet, buleuen ka abéh, kiban meunoe buleuen ka abéh. Sulet nyang beutôi meunoe. Ha. Jadi, pakon keu meunyoe hana teutukri potongan sulet? Karena barang-barang nyang teuneuk barang na ngarah potongan. Allah na model. Meunyoe geutukri sulet cit Teungku. Ya kan? Na neuk Tuhan, na. Kiban, hana doa. Berarti hana neuk. Nyan nyang beutôi Teungku. Ayo, na Teungku. Pakon? Karena tukri kon kalon Teungku. Kalon kon tukri, tukri kon kalon. Meunyoe kalon, kalon, ra'a. Meunyoe tukri, adraka. Kon na? Meunyoe Quran pun peugah, "La tudriku," ya. Hana tuléh "la tubsiru." "La tudrikuhul absar." Neungieng na, neutu'oh han. Neungieng na, neuteupat tan. Nyan keuh mana kalon. Jadi syurga singoh ngon akhirat teumpat kalon ngon watèe kalon sagai. Allah. Yôh kalon neupeugöt sapeue na teumpat Tuhan? Hana. Enteuk lheueh lam syurga singoh. Hanya mukminah, meunyoe mukminah baru kheun. Hana teumpat cit. Jinoe teutangieng Tuhan, ngon peue nyang leumah. Nyang leumah kon Allah Teungku. Leumah keubesaran Allah kan. Sehingga lé ureueng nyang ka syik-syik kheun nyan Tuhan na teuturi. Nyan Tuhan kon beunda nyan Teungku. Itulah kebesaran, inilah keagungan, inilah keahlian, inilah keilmuan Allah Taala Teungku. Singoh pakri, cuma beda singoh hideh adalah leubeh lazat kalon kon. Ha, leubeh lazat. Ngieng barang hana meukri. Deungoe barang hana ikeue ateueh, anté ka hana mangat. Ék patéh lakée nyoe. Nyang patéh lakée anté ka taeu mangat, anté hana taeu. Ék nyoe nyoe meunan. Ék nyoe nyoe. Taduek di binéh ureueng meulah, ureueng kon hinan geutanyoe Teungku. Dia teubiet pun takheun. Ban teubiet di binéh ureueng meulah pun takheun. Baru mangat mata dia nan Teungku. Ya. Taduek bak teumpat pesta tamtong-tamtong, dan teubiet pun takheun, baru mangat punyueng dia nan, ya. Dia laén Teungku mangat. Ya. Até ka gadôh nikmat laén lôn tem teuma neubuka nikmat Allah, puaslah. Itulah makna. Bèk musti beuteuduek dikeue di hinan baru mangat. Nyan jan dah na lé baru mangat. Kita kalon Allah singoh, walaupun Allah kalon syurga, kon diri Allah nyang kalon. Ya, hanjeuet kan hana diri. Meunyoe na ureueng peugah, "Ilôn lôn kalon kira-kira meunoe model Tuhan," sulet. Atau taulang atra meunoe di. Hana neutu'oh lagèe Allah Taala droeneuh. Na, na. Neutukri hana. Na, na. Neuteupat hana. Itulah tanda ka beutôi. Pakon beutôi lagèe na peugah meunoe Teungku. Ureueng nyang hana teumpat, enteuk tanyong pat rumoh nyan hana hinoe Teungku. Nyan beutôi ureueng gampông nyan Teungku. Meunyoe neupeungeut, ureueng hana gampông nyan pat rumoh, Teungku jak ju keudeh, Teungku, Teungku, nyan neupeungeut Teungku. Karena nyan hana hinoe pun peugah, Teungku, peuhèk nyoe tan. Tapi meunyoe kalon Nabi peugah deungon ru'yah nyan, bila kaifiatin nyan cit. Ya. Jadi, hana kon kalon wujud zat Allah. Hanjeuet, hanjeuet wujud. Kalon na, hana. Kan sabab jih atra nyang mawujud, meunyoe geubuka hijab kan teukalon Teungku. Meunyoe atra nyang mawujud, enteuk teubuka, enteuk geubuka adalah deuh, peue atra deuh. Peue atra deuh. Maksud diri wujudnya? Nyan keuh. Diri mawujudnya? Beutôi, peue atra nyang mawujud bak Allah Taala. Hana kaifiat nyang mawujud kan. Nyang deuh hana mungken. Saya kira na meukajian, maka deuh harôh nyang meukri. Beutôi tu. Nyan tu, wajéb ka tu. Nyan pakai nyan dalil pakai kau tu. Jadi, Abu, sebenarnya takalon Allah Taala bukan takalon ataupun memang tarasakan. Benar? Allah Taala. Na kalon. Lalu baru tarasa. Kan? Na takalon lalu baru tarasa. Satu. Na takalon baru terbentuk. Dua. Maka geutanyoe rasa na bentuk. Pakon jih hana bentuk? Karena memang barang takalon barang hana bentuk. Pane mustahil. Pane mustahil. Na, na, tapi hana. Peue atra nyang hana? Tanyoe, beutapike lé, Allah na, ka beutôi. Meunyoe geupeugah hana kalon Tuhan, nyoe nyang sulet. Pakon? Karena Tuhan na. Tuhan na. Meunyoe geupeugah na potongan, nyoe sulet, karena potongan hana. Nyang beutôi bakri, na kalon hana potongan, nyang beutôi. Pakon? Karena Allah na, hana potongan bak Allah. Na kalon hana teumpat, nyang beutôi, karena Allah na, teumpat hana bak Allah. Nyang beutôi. Man meunyoe wak kon Allah bakri, asai pinah Allah sidroe laén balek bandum nangku. Na neu-eu na kiban hom, dan hana neu-eu. Na neukalon na, pat hana lôn teumpat, dan hana teumé. Tapi meunyoe bak Allah na neu-eu, na kiban hana meutu'oh. Pakon hana meutu'oh? Karena memang hana model. Na teumpat, hana, pakon? Karena hana teumpat. Itulah nyang makna jih Allah hana ubah kon hadih. Wujud Allah hana meutuka antara uroe nyoe ngon singoh. Allah wujud, alam adam. Allah wujud, alam ka neuijad. Bék yoh gohlom neupeudeuh alam lé Allah Taala sama dengan Allah hana teumpat, hana potongan, hana, hana. Lheueh neupeungah alam meubalek teuk nyoe sulet. Hai tem tokong tuka, ka kali kadim baru. Awai tajak-jak lam rot u. Bah lheueh tameurumoh, ban tameugampông, ka na rumoh nangku. Awai hana sapat na piôh, bah lheueh neupeugah alam ka di ateueh langét. Hai tem nangku. Jadi, itu Abu, kan? Ya. Takalon Allah Taala peue teurasa teungoh takalon, adapun lheueh takalon baru teurasa. Meunan? Teurasa teungoh takalon, adapun lheueh takalon baru teurasa. Meunyoe bak ureuëng nyang ka deuh baru, meunyoe ureuëng nyang ka deuh geukalon ka geurasa. Meunyoe ureuëng hana geukalon hana geurasa. Cuma meunyoe geurasa kiban pengertian kam munfasil fi sifat. Jadi seolah-olah na rasa sesuatu yang lain pada saat. Itanyoe karena ka tatamong lam teumpat dingin teurasa leupie ya. Meunyoe hana tatamong lam teumpat dingin, hana teurasa leupie nyan. Geupeugah lé ureuëng jeuet, teurasa geulam. Walaupun taakui adalah leupie nyan na. Berarti muphom jih óh lheueh takalon baru teurasa, meunyoe hana, hana sibuk wahdaniyah pada. Kon meunan, anté hana teurasa lagée nyoe, kon menunjukkan hana, nyan karena hana tuan tapajoh japli, kon gadôh keureung bak japli. Hana pajoh japli nangku, jeuet takheun hana keureung japli. Meulipon jeuet donya sikeueng japli ndang singoh. Sebab pajan takui keu, oh nyoe bit keureung. Jadi soe nyang ka neubuka nyoe kheun tajalli kan. Soe nyang ka neubuka lé Allah Taala, maka teurasalah. Soe Allah geurasa. Ubena Allah geurasa. Di na carông Allah geurasa. Maksud lôn meunoe, Abu, kan, teungoh takalon nyan sidroe ureuëng ka geubuka ka tajalli. Jadi ketika tajalli nyan, peue ureuëng nyan teurasa droe geutajalli sehingga deuh zat Allah Taala ada nyang laisa kamitslihi syai'un, ataupun óh watée ka abéh tajalli baru geupeu malum meunoe na tajalli. Bijih nyang ka teuntée lé tarasa na, kon tarasa kiban barang na. Tarasa carông, kon ék taeu kiban model carông Tuhan. Nyan nyang tarasa. Nyan nama gaji, peue teungoh nyan, teungoh tajalli nyan teurasa? Tarasa nangku, peue tarasa? Meunyoe teurasa nyan mantong wujud diri tanyoe. Kon meunan. Seunangkan meunoe wahdaniyah. Ingat, ya, nyoe, meunyoe takheun mantong wujud diri sama dengan nyoe geungka jiduek bak geutanyoe nangku. Oh, kon meunan nangku. Laén wahdaniyah, laén ahadiyah. Nyan dan nangku tanyong nyan geungka wahdaniyah. Meunyoe ka wahdaniyah ka na alam, meunyoe ahadiyah nyan gohlom na alam nangku. Kan ka lé nyan. Meunyoe ahadiyah, Allah na, alam hana. Meunyoe ka lheueh neupeugah alam, wahdaniyah, Allah nyang na, laén adak na peue kira? Ha, nyan ada nyoe. Hanya di dalam tajalli nyan pemahaman ahadiyah. Ka, dalam tajalli. Ka meunan nangku, hanjeuet. Nyoe jinoe hana lé ahadiyah. Meunyoe jinoe harôh wahadiyah. Pakon kiban, na geutanyoe ka na. Bék datangi peue laén, geutanyoe kan ka na. Hana geutanyoe nyan baru ahadiyah. Meunyoe ka na geutanyoe, harôh wahdaniyah nangku. Pat beda nangku. Ahadiyah Allah nyang na, alam adam. Wahdaniyah adak ka na pih laén nyang na kira. Pakon? Karena Allah nyang wujud di zat, sedangkan alam wujud bil di. Ya, hebat. Jadi, keujuek ketika Nabi watée geumiet geupeugah meurumpok Allah Taala dalam keadaan ahadiyah. Meunan? Dalam keadaan ahadiyah. Na peugah meunan? Di dalam kitab Sirus Salikin, juzuk yang ke-4, pada terakhir. Dalam keadaan ahadiyah, Teungku kan? Ha, watèe geudong nyan dalam keadaan ahadiyah, berarti watèe geumeurumpok di sinan langsung zat Allah Taala nyang geupeumaujud pada Nabi Muhammad. Ya, nyan kiban makna. Nyan teuk kiban tamuphom nyang meunan. Berarti meunyoe ahadiyah nyoe itu hana nyang baru. Ya. Ha, berarti mesti wahdaniyah lah, itulah. Taneuk pisah hanjeuet. Istilah sagai. Memandang kepada droe barang ahadiyah, memandang kepada barang nyang ka neupeujeuet laén sisi tinjauan nyoe. Meunyoe memandang nyan, kan nyang sebab di tinggal na ahadiyah dan na wahidiyah. Itulah istilah wahidiyah ngon wahadiyah itu bariha itu beo. Yang penting wahidun ngon ahadun sagai pokok. Nyoe kadang-kadang ka terlalu jaroh, jiôh tapeugah, Teungku ka neuwoe sidroe. Kadang ka terlalu jiôh menyimpang tapeugah. Sudah. Abu tahu kesimpulan tentang kalon tanyoe dalam syurga gitu. Lagèe bunoe lagèe peugah awai. Iyalah, syurga. Ya. Saban cit lagèe neupeugah Teungku kan, Rasulullah neuundang keudéh lé Allah Taala keupeue? Linuriyahu kan? Peue linuriyahu, neuneuk peuleumah kan? Nyan ayat. Ha. Neuneuk peuleumah. Allah. Kira ni. Kiban yôh gohlom na sapeue pih. Yôh gohlom na alam. Teuma peue na linuriyahu neuneuk peuleumah. Meunyoe neuneuk peuleumah sama dengan peue nyang neuneuk peuleumah lé Allah Taala nyan. Min ayatihi kan? Lôn ka hana undang, tajak keunoe lôn meurumpok lôn ngon droe keuh, ka hana nan. Peue tak isi bak peue laén ka lagèe tulisan tu. Asra bi abdihi linuriyahu. Linuriyahu ka lagèe geutanyoe teubiet bak teumpat dan meututoe hinan nyang na sinyal ka. Ka nyan sagai tu, ureueng teupeudroe. Dia meupeudroe, apa kan tak saya kenal. Hinan nyang na sinyal ka. Bèk tapiké ureueng tapeugah haba pi binéh tu nyang mana. Nah, nah, nah. Jadi, Rasulullah watèe Isra Mi'raj nyan geurasakan. Ya, rasa. Oh, watèe tatanyong rasa nyan, pane na jih tapeugah. Rasa meu'oh. Rasa na, kiban rasa na teuma peugah. Rasa geueung, mana teuma peugah? Hana teuma peugah, meunyoe peureulèe pajoh. Jadi, Abu, baik lam donya ataupun dalam syurga, singoh berarti tanyoe kalon Allah Taala deungon rasakan, deungon rasa. Ya, itulah nyang kheun tarasa nikmat Allah, dirasa tajalli. Nyan bahasa nyang ka kitab tajalli, tajalli nyang dirasa. Cuma terasa nyan meunurot Teungku. Meunurot Teungku. Geutanyoe di ureueng ka masen, di ureueng laén tamah jeuet teuk. Nyan meunurot Teungku. Kiban makna jih? Meunurot jroh babah, meunurot hana jroh babah. Meunyoe lam geutanyoe nyoe meunurot dekat kah? Meunurot dekat ngon gèt ngon Allah Taala Teungku. Dekat that ibadat ngon Allah dan gèt that, perasaan leubeh puas. Nyan nan puas ngon hana puas nyoe kon karena memang beda Allah. Kon memang beda Allah Teungku. Pakri cit karena meulapéh, brat leupie ngon hana meunurot bajèe lasoe. Hana geuleupie, lhèe lapéh lasoe jak, nyoe bukan leupie bajèe. Oh. Jadi, sedangkan udara jih, sapai tamong, sapai taduek Teungku. Allah nyang satu, pakon bak ladôm gèt that meuha, gleh that ibadat jih. Gèt that peue? Sampai that peungeuh kan? Karena hana beutôi. Nah, jadi kemudian adalah yang ketiga daripada harus ahadiyah itu, infiradnya Allah Taala dengan ijad. Makna adalah neupeujeuet lé Allah Taala, na meujampu ngon peulaén? Hana. Pakon keu jeuet infirad Allah bil ijad? Karena adalah memang ahad Allah pada wujud droeneuh. Bak wujud Allah ahad, maka watèe neuijad peulaén harus juga infirad bil ijad. Karena bak Allah Taala hana ta'addud bunoe bak zat. Dan juga infirad bit tadbir. Makna infirad dengan ijad dan dengan tadbir nyang am. Neupeujeuet hana sapeue na alat laén, neupeujeuet hana soe bantu laén, kemudian neuatô hana kira-kira bak ureueng laén. Ha, nyan ka rab kon Teungku. Hana atô na ureueng laén, mé ujeuen malaikat nyoe, mé bayu malaikat jéh. Nyan kon tukang atô. Nyan. Nyan kon beureukah gulam keu ureueng Aceh, ureueng gulam beureukah lé jikat lé gob. Ha, nyan si nyan. Droe keu nyoe peubuet, nyoe droe peubuet, nyan tukang atô keuh. Jadi tadbir nyoe keudéh nyang atô keu ureueng nyoe duek noe kamé, keu ureueng nyoe duek noe kamé. Meunyoe tanyoe keupeue duek nan, nyan droe keu urusan mé. Na jampu, hana. Na meupakat Tuhan, nyan hana.